Club Junta, building better Africa. Kumene mwayimirira ku ndale zanu zisiza business yayi kuti basi mukawina kale ngati business mubwezese ndalama zimene mungaononge during campaign. Club Junta, building better Africa. Etu Malawi lero lino monga pa 26 July 2025 ndilitu pano pa nsanje lalanje kumene ndakumanako ndi a Shadow Cancer akuno. Iwowa muwadziwa pomwe pano ndipo akuwuzani lawo dzina komanso zolinga zawo nzotani. Abwana ife choyamba muli bwanji? Tili bwino kaino. Zikomo kwambiri. Lano dzina komanso komwe mmakhala ndikuti kuti. Ine ndi Isaac Tsamba, ndimakhala kwa Sojeni kuno koma kuchokera kwa Mbenje. Ndiye Mbenje mudziso wa Mbenje. Chabwino abwana ife monga tinanenera muja wauza anthu kuti ya inu ndi a Shadow Cancer kapena talakwitsapo. Kunena zona ndithu ine ndi Shadow Cancer Isaac Tsamba oyima paika kapena kuti independent. Zikomo kwambiri. Inuyo monga Isaac Tsamba a Shadow Cancer chifukwa chani mwasankha kuyimirira nawo kansala ulendo? Zikomo kwambiri mwandifunsa bwino kwambiri. Ine ndi mwana oti ndakulira kwathu komwe kunoko mu nsanje lalanje muno. Mavuto onse akwathu kunoko ndikuwadziwa bwino lomwe pachifukwa chokuti ndine munthu oti ndakhazikika kwambiri kwathu kunoko. Chomwe chandipangisa kwambiri kuti ndime pa mpando umenewu chifukwa chokuti ndakhala munthu wokupsa mtima kwambiri ndi zomwe zakhala zikuchitika ku dera lathu kuno tikamayelekeza ndi madera athu ena tikamati tayenda ndi zomwe zikuchitika kuno. Muzaka zonsezi zomwe takhala pano pachi takhala zaka zoti zovuta kwambiri kuchifotokoza kuti olokonsipesi yathu kuti kupita kuti kapena kuti tikutani. Ndipo imina ukhansa ineyo ndachiona chikhoza kukhala chamwayi kuti zomwe ndikuganizazo titazikwaniritsa. Mwachitsanzo kwathu kunoko ngati kwathu kwa Mbenje anthu ngati amadya kulowa chire kunoko ngati amapeza tomato ngati amapeza chimanga ngati amapeza masamba osiyanasiyana amachokera kwa Mbenje. Ndiyatu ndikumadzi kumene kuli zinthu zochitika zambirimbiri kuti takhala kuti tapanga empower anthu ajawo kuwapasa fertilizer komanso maota pampu komanso matractor oti azilima umeneko poti ulimi wakhasu umapezeka kuti kulima pochepa papomwe utagwisa ntchito ulimi wa makono ikhozopezeka zoti ndi chakudya chokwanira. Ndipo spesi yathu imaoneka ngati yopempha pomwe ili yosapempha pachifukwa choti andale amangotigwiritsa ntchito samafuna kuti atiuze zinthu zomveka bwinobwino zokuti ife mwakha wa tsiku ndi tsiku ziyenda bwanji. Mwachitsanzo ndikupasani chitsanzo iniyo ndikhoza kupasani 100,000 lerolo mawa 100,000 ena mukaitenga. Koma inu mutakhala kuti lerolo muli ndi choti mukhoza kupeza 3,000 mawanso mupeza 3,000 iniyo daily kwa zaka 5 mukhoza kukwanisa magula ndiyo kunyumbako. Ndetu kufuna zokuti nsanje lalanje ino ikhale yoti aliyense azizipezera zosowa zake mwayekha tisamadalire kuti anthu andale azitigwiritsa ntchito ayi. Ndi chinthu chimene chocho 1 fani zathese njala. 2 chomwe ndikufuneyo kwambiri njokuti maphunziro kumbali ya maphunziro ana ambiri amalephera kupita masukulu omwe atizungulira kunoko dera kwathu ngati kumagoti Kalambo Bangula sekondale masukulu okuti kuti mufuze masukulu fees yake sikuti ndoti odesa khawa kwenikweni ayi. Koma chifoti anzathu andalewa anatizolowera kuti akatipasa 2,000 athana nafe koma sadziwa zokuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku umakhala kuyendabe. Nde ine ndikulonjeza mtundu wa Malawi komanso kwathu kunoko ku nsanje lalanje kuti akandivotera kuti ndine kansala mwaukhansala mwanga momwemo ndizayesesa kuwapezera ana mabasale okuti pasadzapezeke mwana ulo ndi mmodzi olephera kupita ku sukulu chifukwa chosowa sukulu. Chabwino ngakhale mwa yankha ndithu mfunso lina limene likubwera kutsogolo koma mufuna kundiwuza kuti inuyo
kuyimirira kumene mwayimirira ndale zanu siza business yayi kuti basi mukawina kale ngati business mubwezerese ndalama zimene mungaononge during campaign. Ayi akanakhala kuti ndikupanga business ndiye kuti so mwina mwake bwezi mukundiona ndikuyenda ndi munthu wina ake ine MP okhasa wanga ndikuyenda ndekha palibe MP wina aliyense amene atengapo wanikwa chake kundipasa kuti kapange ndake. Ayi zonse zomwe mukuziona ndi zanga ineyo ngati munthu munduza kuti kulibe amene wakutumani kuti ayi tapita mpwangapo kangopanga ziwiri zitatu zikangotheka ifeyo tachitola basi. Ndikukuwuzani ma MP onsewa mukuwaonawa ali ndi anthu awo omwe akuwagwirira ntchito. Ine ndikuyima okhasa Isaac Tsamba ndikuyima ndekha oyima pandekha wa independent. Ndikanakhala ndikupanga business ndiye kuti ndikanapeza munthu wina ake kuti mwina mwake azindithandiza ndalama ndicho linga chokuti akandiolosa ndizapeze ndalama, koma ndikupanga zonsezi chifukwa chokonda dera langa. Mukutsikimiza ndithu kwauza anthu akulalanje kuno kuti ayi mukugwiritsa ntchito ndalama za mthumba mwanu osati wina wake wakutumani kapena kukupatsani chithumba kuti ayi thumba ndi ili tathamanga. Olo ino nomwe akanakhala kuti zimenezozo zomwe ndikulankhula inezi simukhutisidwa nazo tikulina pano pabwezi mutandiuza kuti atsiku lakutira kuti tinakuonapo ndiwakuti kuti anakupasa ndalama. Inu misonkhano mwanga makhala mukukhalamo ndipo makhala mukumva zomwe ine ndikulankhula kwanu. Sinauzepo munthu kuti akavotere MP wakupa koma nakhala kuti ndi ndalama za munthu wina ake mwina bwezi mukumamva zokuti Isaac Tsamba noti tikavotere wakuti MP kavotereni wina aliyense amene akusangalasani wakukhosi kwanu koma pa ukhasa tiye tikasankheni mwanzeru tikavote Isaac Tsamba 16 September. Etu abale athu akulalanje ndi mmene tikuchezera pano ndi Shadow Cancer Isaac Tsamba. Iwowa akunenetsa kuti ayi ndalama zanu za misonkho yanu zili safe. Community Development Fund ija ili safe. Musaganize kuti azakudyerani koma azakhala akubwera kuzapangira nazo zitukuko kudera lanu lomwelo. Iwowanso akutsindika ndithu kuti ayi mukhoza kukavotera MP wina aliyense amene mukufuna ukhosi kwanu koma napa ukhansalapo musataye iwowa chifukwa iwowo sanaberekedwe ndi wina wake sanatumidwe ndi wina wake kuti ayi tiye tipange business apa chithumba ndi ichi chimene chikatha tabwera uzatenge china tikangowoloka ndalama zathu zabwerera pogwiritsa ntchito misonkho yawo ya anthu akulalanje. Chabwino mwana wanga komano tikati tiyimire pomwepa pa nkhani yoti business ipa ndale kuzilowesa business kuti apoti ndikulowesa chithumba ichichi chithumba chimene ichichi chidzabwerere pamene papa ena akhoza omati ayi iyeyu kwawo makolo ake ndi andani achokera pati fo akhoza kuyamba kukumbani mcholinga yoti afuna agwiritsitse ndi mfundo imene kuti munthu uyu sakubwera kuzapanga business yayi. Inuyo kwenikweni mitsitsi yanu kapena kuti pachisena madembe anu abukira papi dzade anu ili papi kwenikweni kwa kulipo tu mangochoka kuchira dzuluko basi kubwera kuti anthu muzadyere kuno. Popo ndakumvani ndikuyankheni chonchi. Ine Isaac Tsamba ndine mwana wa Musanjelalanje mweni mayi anga akwambenje bambo anga akubangula ndipo ineyo kunoko ndikuyima ngati kwa mayi anga kulanje wadi kuno bambo anga ndakwakadamera ndi mlonda wadi oti mwina ukanakhala ngati kuti ndi MP sukanandivutaso chifukwa choti kunoko ndikwathu kujaso ndikwathu. Madera onse awiri awawa kuli anthu okuti olomene timakapereka ma presentation athu ma presentation of nomination letters awawa ndokuti kunaliso anthu ochuluka kwambiri akumulonda oti si akulalanje wadi. Ine ni mwana weniweni wa Musanjelalanje kwasi sino obwere hayi umotu ndimene akufotokozera bwana Isaac Tsamba kuti iwowa ndi weniweni ndithu wakonkuno ndipo musakayike kapena kuti zizoti munthu akangowina basi amazasowa mmudzi osamaoneka akapita ndithu kumalo oyenera koma akasayina madumu ungozi kuti asayina apa zathapo kenako wautali mkusowanso wawadandaulira kuti mudzi muno madzi tu avuta motere
pakuti tu pali motere basi akutuma munthu tapita ukandiyimirire. Iwowa zimenezi sakupanga nawo kuti ndo amomwe muno ndipo ali nanu limodzi. Chabwino bwana, komano tatuzani manifesto yanu yakona pati. Penipeni mfundo zanu zili pati kuti anthu akutsatireni kapena akudalireni mfundo yanu inuyo. Ngati ili imodzi koma ngati zili zambe mfundo zanu. Mwandifunsa funso labwino kwambiri. Kwinako mukuyang'ana kamera kuti anthu muziyalankhula akuyang'anani pamene mukufotokoza. Ineyo mfundo zanga zenizeni zomwe zandipangisa kuti ndibwere kunoko ndizayimire u Shadow Council. Toyamba nkhani ya njala. Kwathu kunoko njala yakhale kuti vuta kwambiri muzaka zonsezi. Ndipo nthawi yomwe ndakhala ndikuphunzira sikulu anga primary kuno, secondary kunoko, ndisanapite kukaphunzira masukulu ena kuntunda. Nkhani yake nali ya njala. Ndiye njala iyi ndiya chaka ndi chaka. Ndiye ndakhala pasi kuona naona kuti vuto ndi andale ife. Andale ife timafuna zokuti zathu zitiyendere, anthu aja kuvutika kwathu kwa ifeyo andale amve zoti akupindulirapo. Ndipo anadziwa zokuti anthu awa ifoti ndi anjala tikakapasa 2000 akativotera. Then ndabwera kuzathesa zimenezozo 1 kuzalimbana ndi njala. Njala tilimbana nayo bwanji? Tifuna tikhazikise maulimi anthirira muzi wina uliwonse azipanga ulimi wa nthirira. Tibweresa ma water pump okuti anthu azigwiritsa ntchito osati kumathirira ni ma water keni olo ma treadle pump zochita kuponda zija ayi panopa dziko linasintha. Sikachitika mwayi tipeza ma tractor okuti za khasu zijazo tizisiye kaye ukoko zimene zijazo khasu timalima malo ochepa. Koma tikagwiritsa ntchito ma tractor tizipeza kuti tapanga accommodate malo ochuluka kupezeka zokuti tapezanso chakudya chokwanira. 2 nkhani ya maphunziro. Nkhani ya maphunziro iyi tikufuna tisadzaone kuti munthu yachokera khomo yanji kapena iyeyi kwawoko sikulu inayenda bwanji ayi. Koma ngati ndi kuthekera munthu oti akupita ku sikulu mwayi wampezeka kuti akupita ku secondary school aphunzire. 3 nkhani ya zachipatala za umoyo. Panopa anthu akumayenda ulendo wautali lese ngati kuchoka kwa Mbenje zafika kwa Sojonoko ndikutali. Tibwesa ma rural communities, ma rural health communities. Ngati kwa Mbenje kujako kukhalaso ina. Ukuwaka mpira Mero Nyanjidu kuti akamazata kufika ngati pa Sojen izakhale kuti mwina ka first aid kena kake kapangika kale kena ukapita kutsogoloko azizaona kuti akuzopita kumsanje akuzopita kuti malo akumatani akumachuluka. Ndiye ineyo ngati Isaac Samba takhazikika kuti umoyo wako wa tsiku ndi tsiku tikhale ozidalira kuti andalewa asamakhale okuti tizakhala kumalambira ayi. Okay. Ndakumva ndithu mukukamba nkhani ya chipatala. Nkhani ya umoyo ndiyofunikira ndithu. Komano ndi mmene mukuonera inuyo foka pano ndalama zimene zimaperekedwa zija kuli matumba amene akuyenera kupangidwa field. Muri tumba limene limayikidwa ku mbali ya zaumoyo mukuyidalira kuti idzakwanisa kutsekereza zinthu zomene mukufotokozazo kwa zaka 5. Ineyo zomwe ndikulankhula ineyo pano sindikungolankhula kuti mwandifunsa koma ndikulankhula zomwe ndikuziziwa zokuti pomwe ineyo ndingakwanise ndilekera pomwepo. Pomwe sindingakwanise ndizalekeraso pamenepo. Okay? Ngati mufuna kuti nditambasule ndikutanthauza kuti pa nkhani ya zaumoyoyo ngati pali chofunikira chachikulu kwambiri nkhani ya zaumoyo ndi nkhani yoti MP apita kuzokapempha ku parliament. Ndi MP yo amenena kuti makhasa ife omwe tikukhala muzi tizimuuza zokuti anthu akuti akuvutika pa chakuti apa chakuti apa mwamu zomwe tikhoza kwanisa mwina ndi ndalama zomwe atiganizira ngati kukhanso kuti tikhoza pesa panado ndi palapeni apa kukhala ngati kuti pa first aid tizakwanisa. Kampeni ya sewuya. Kusukula kwa kampeni kundikhupira kuti inuyo ground yanu mukutha kuiona bwinobwino. Kampeni ya sewuya zona.
ndipo ndikulonjezeni kuti kunsanje lanje kunoko kampeni kubwera anthu osiyanasiyana. Ena akungodzuka kuti abasi nane ndikhale wakuti ena mwakuti, koma tisankhe munthu ekhayo amene ndi nzeru zake zokuti akhoza kupindulira dera lino. Koma osasankhira munthu chifukwa chokuti chomvera chisoni, kunsankha munthu chifukwa atipasa ndalama, zikatero zangokhala tikulira mpaka na 5 years. Za kampeni atsegula ndipo tipanga kampeni uja kuti simina sanachitikeso, mwina mudabwa koma ndi ukhasala ndipo mudabwa. Maifoti pamene ndikukuzani apapa ndikuchoka posiya ma nomination letter anga kwa constituency returning officer kumulonda. Pachoka pamene koko sinaimbidwa phone kuti kwasika kulima school block awiri omwe amangidwa kale komano akusowekera kuti njenga utapangire plastic. Tukamba pano timu yanga mawa tikhatuka sisanjeka mene moti mawali nditu anthu akwasike aona chitukuko chanu choyamba kumene mawa lomweli osati choyamba. Mukanoti choyamba kanga kuti mina market zikhanga ati kuti tizikumbana kuti mwakuti kunoko ndi kwathu sitikufuna kumakamba zokuti mukazamva mthu akamba ndapanga chakuti ndekuti amene yoyo akuwerengera drama zake zomwe mina aononga ndi akaphatikiza funa zabwezera. Ina papa ndakuyankha ndifunso iyi kuti mwandifunsa zokuti kampeni tisegula iniyo background muthamanga bwanji tifake ndakuyankha zimene koma mudziwe zimenezo zoti mawa kupita kwasiki kukhala matraka anjengati ukathira umeneko. Etu abale ndi alongo amene mukutionera bwana Isaac Tsamba ndi amenewa iwo ndithu akusindika pano kuti ayi kampeni yawo ayiyamba ndipo pa ground akupaona bwino ndipo akutsikimizanso kuti ayamba kale kugwira ntchito zachitukoko. Abwana, nthawi zambiri kampeni ikatsekulidwa kumakhala ndithu timisonkhano tina tomalankhula mwa mtudzu, kumakhala timu ina yotchedwa kuti awa ndiye a security, awa ndiye zimphona zoti wina kungoyerekeza kulankhula monyoza shadow wife tikagwira naye ntchito. Ziwawa zimakhala zochuluka kampeni ikasekulidwa. Inuyo mwazikonzetsera bwanji pa nkhani ya ziwawayi? Muli ndi zikwanje zingati zimene mwagula zoti ayi wina kungoyerekeza kupita pa msonkhano wake ukunyozani inu timu yanu ikupita ndithu kadula khosi? Ndikuyankheni chonchi funso lanu mafunso labwino mwinaso china chomwe simukudziwa ndi chokuti Malawi yonse inoyo sanje lalanje ndi constituency imodzi yomwe inayikidwa kuti ndi hotspot yakampi yokuti ndi constituency yovuta yokuti anayipanga maki Malawi Commission kuti ndi constituency yoti kumachitika zipolowo. Koma ndikuyankheni chonchi ineyo ndinezika yakunoko ndakulirako ndipo pena ndikamamva kuti ife anatika kuti ndife anthu ozunguza ni madabo oti kuzunguza kwake ndi ineyo monga nzika ndilibe nthawi yokapeza chikwanje kapena kuti ndikalimbane ni munthu kapena kuti koma ngati anthu alipo kuti apange target ineyo ndine nzika mwina kulimba ndine akhoza kulimba ndi anthu okuti mwina ogulisa masamba musika munthu apeza kulimba ndine mwina kumechidwa ndi anthu ogulisa masamba mwina ogulisa nyemba fori ndine wa muno ndiye ndilibe security kuti ndili security inange kuti iopseza anthu itere ayi kupanga zimenezo ndo kuzikayikira moti kulibe mabounce. Ayi ndilibe mabounce. Munenetsada apa situona mabounce. Ineyo ndilibe mabounce ndikuyenda mene ndilili mwachidule bounce ndindeka chifukwa ndilibe chifukwa chokapezera bounce kwathu kuno ndikakhalenso ndi bounce waya kunoko ndi kwathu. Limene mukulimveratu pano akuti iwowa alibe wina aliyense emwe aziyenda naye ngati bouncer kapena kuti chimphona chogwira ntchito kugwedeza anyamata amene angamaonese kuti ayi uyu akukayikitsa uyu. Zimenezonso kulibe iyayi ndipo akonzeka ndithu bouncer ndi okha. Munakamba za anthu amunsika amene akugulisa masamba. Nthawi zambiri tikacheza ndi anthu amene achawo amadandaula
tiyayi kansala wathu ku kansoko sakutiwerengerako sakucheza bwino ndi anthu kuti mwina musika muno matikiti amene timadulawa peza kuti munthu akugulisa zitumbuwa zagona ndi 2-3 days sizinati yayi business ikukuta zitumbuwa zomwezo akuzilipirira ndi 2 tikiti kangapo business yoti sikukwana loko 20,000 koma ukadula ndi 2 tikiti ya 200 katatu iyeso akudalira pomwepo achonse kuti aje inuyo mwazikonzetsera bwanji nkhani zimene zizi kuti ndi akhanso muzapanga bwanji dilu limwina ngati chifukwa ndili ndi chisanzo pano choti ndikuwuzeni ndapitapo ku dera lina lake siku Malawi kuno ndi siku lina Mozambique omwe mukapita cha ku Beira lachitatu ina iliyonse musika samadula tikiti ine Mozambique yonse ndi Beira yokha kumene kumachitika zimenezo amene anawina kumeneko amakaniratu anaziyambisa ndi malemu Davis Mphepo Simango kuti yayi na musikamo lachitatu ina iliyonse tikiti kulibe ikakangana transport anthu amene akuyenda mbera mokha muno kungozungulira mbera mokha muno anapasa basi yoti adziyendera yoti tsiku limodzi limakhala ya for free inuyo mwazikonzetsera bwanji kwa anthu amene wawa amusikawa makawa amabizinesi ang'ono ngati amasamba mukambawo zathu ogulisa mtedza azitumbuwa mandasi mwakonzetsera bwanji mwandifunsa funso la nzeru kwambiri lofunika ndiyankheso mwa nzeru kudula msonkho ndikofunika kwambiri ndipo ngati amadula msonkho munthu ngati umadula msonkho uziyamikire iweyo kuti ndiwe nzika yabwino ya Malawi ndiye pa nkhani ya msonkho pomwepo msonkho jawo ukhoza kukhala wabwino kwambiri olokwa odula iwe ngati business ikutani ikuyenda ndikulankhula zizi kwa chati ndikulankhula kuti onse amasambaja anyembaja tiaonjezera mene angamazipezere zinthu zija mu madimba omwe adzilima kuchokera pothirira ndiye kuti tizigwisa ntchito maoda pambu tiapasa fertilizer akapanga olakamaka gulisa kuko lokalechita 200 kwacha sasa dandaula makamba nkhani yokuti siku limodzi ku Mozambique samadula msonkho nkhani imeneyo si nkhani ya ngati khansa kuti ukhozo lamula kuti asikawo samadulidwe msonkho kuti ndalama zomwe zimatoledwa kunoko zimapita ku district ndizomwe zonso zimagwiranso ntchito za dera lathu ndiye si nkhani ya munthu mmodzi kuti ungapanga nawonso ali ma orders ena ali makhala stage then nkhani momwe ndifunsa ndi apa mtunda koma ndikanatha kuyankhani ngati munthu komano ni mphamvu zanga sizikundilola ndikakimotero chabwino ife takumvani abale ndi alongo apa ndiye tafika pa mtsiriziro pamacheza athu a tsiku la lero koma tisanatseke programu yathuyi abwana nkutheka muli ndi mawu omaliza zomwe kwambiri chomwe ndingakupempheni kuno ku Nsanje Lalanje ndichokuti pa 16 September tiye tidzatulukeni moyo nyinji ndipo tikavotere Isaac Tsamba ngati shadow cancer wa independent yomwe pa chizindikiro changa pali nkhokwe ya chimanga ndayikadala nkhokwe ya chimanga pa chizindikiro panga chifukwa choti kwathu kuno timavutika ndi njala ndipo njalayo ndi yachaka ndi chaka ndiye tikufuna zokuti chakudya chokhacho tizakhale nacho tizambire poti tindi chakudya kenako ndiye titani ndiye abale anga aku Nsanje Lalanje kuno pau president kavoteni amene mukumufuna pau MP kavoteni amene mukufuna koma pau cancer tiye tikavoteni Isaac Tsamba mukatero mudziwe zoti niyo mwazipangira tsogolo lanu ndi la ana anu mpaka mtsogolo songo kwambiri bwana inu mukhale tsiku lopambana tathokoza chiko Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers,
AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers, Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.